Oke, jadi saya menuju mata air yang dekat rumah, tapi mata airnya tidak sejernih yang di Sumedang. Oke guys, ikuti perjalanan gua. Ini mata airnya. Jadi mata air ini hanya untuk warga sekitar yang kekurangan air, jadi ngambilnya di sini. Di bawah kaki gunung Bukit Cula. Kalau ini tempatnya gede, bisa juga sih buat berenang. Tapi